Gulok nyan Syekh Yong Manggeng. Meunyoe Syekh Umar dua ngon Syekh Aman Asoe Arok, dan u dalam alok nyang kupéh oleh Syekh Manggeng. Nyoe peulom dikah kapeugah di jikah ék di gulok. Nyang keuh meutamah arok dikah meulawan ngon Syekh Yong Manggeng. Ngon Syekh Faisal nibak malam nyoe peue ka ulok. Han peue ka arok untuk meutayeng. Meunyoe tanyak nyoe wan di hana jeuet kacok, bék arok-arok teungoh lawan Syekh Manggeng. Nyoe tanyak ganyé wan di nyoe beujeuet kacok, édek beujeuet ka teumok nibak malam nyoe beujaroe kaweng. Nyoe peutampe beupak édek lagée ulông cok, nyan barô arok nibak malam nyoe dibang dari rot Manggeng. Nyoe meunyoe ka haba meulawok-lawok, kutik lam alok untuk dikah édek beuteupeue sampéng. Betul. Bang Antari nibak malam nyoe bék geupeunawa. Bék pakat mupok nibak malam nyoe bak oték ék tabeng. Sebab deungon bang dilong kujak-jak sabe kôb arok. Rata peulotok dilong bak kujak ék tabeng. Ya. Tapi malam nyoe bang Antari kon hana kupok. Dilong kon hana arok nibak malam nyoe bang meuôk keureuteng. Meuka geupakat nibak malam nyoe talok-talok rok. Dilon piarok nibak malam nyoe bang han kuwoe keudeh u Manggeng.